Phralale, romale, pe muro trito video. Adjes mangav te phenav tumenge katar avel e vorba gajo. E vorba gajo avel katar o Mahmud o Gajo. O Mahmud o Gajo sas afganco. Vov kerdas o maj baro islamicko teritorium kaj sas ande istorija. 1000 berš kodoleske vov 18 var našlas ando Pandžab, ando Pandžab, kaj sas atunč Indija, adjes si Pakistan, kotar vov sako data las manušen, laše bučara, kaj džanenas te keren buči le grastenca, le šuranca, te kiraven, vov las le pesa sar sklavura, te žutin les ande leske armii. No. Anda kodo avilas e vorba o Mahmud o Gajo, o Gajo ašilas o gajo amenge, sako kon naj Rom si o gajo anda leste. Kado si istorija, romale, hačaren. Si la ma jekh examplo, vi e bibolde e židovuri si len kesavi vorba, te phenen sakoneske kon naj biboldo, ke vov si jekh gojim.